el rumor de mi gente. Vamos a bailar, señores, hoy en esta ocasión. Oye este bonito tema, todo el mundo bailar. Al dejarse oír el rumor de mi gente. El tema que se llama y se titula Oye, oye mi cumbia. Oye un temita al estilo que ingeniero. Así inicia. Vamos a bailar. Ahora. A un alivio de la música. Suéltala, ingeniero. Cumbia. Oye qué sabor, oye qué sabor. Vamos a bailar, vamos a gozar. ¿Hoy con quién? ¡Ahí va! Oye qué ritmo, oye qué sabor. Ajá, ajá, ajá. Oye mi cumbia. Primera vez que lo estás escuchando. Una primicia. Cumbia. Y con sonido sabroso, sabroso, sabroso. Así le ponemos sabor al sabor, señores, hoy. a la lejanía ya se oye con guitarras y tambores. Y como diría el César A Gómez, la lejanía ya se oye. Esto se baila brincando y jalando, jóvenes. Brincando, brincando, saltando. este tema dedicado especialmente Quiero que para mi ahijado, el famosísimo Angelito. sabes que amigo vamos a bailar con las mulas. Mi super ahijado, Quiero empezar a motivar. Ya pedí una cumbia de acordeón. mi super ahijado, el famosísimo Angelito. Una cumbia de acordeón. Y su sonido Mr. Rostro. Así lo vamos a bautizar hoy. Cumbia. Sonido Mr. Rostro. El día grande Ajijo. para el futuro. Allá nos vemos 22 de junio. Está llegando para el futuro. San Miguel Contla. En la boda de nuestro ahijado, el famoso Gillo. En la boda de Lalo y Cheli. Ya nos vemos, señores. Allá nos vamos con la mano. Arriba, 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 arriba. Cumbia. Esta noche la presencia de mi compadre Duende DJ. Sospeché desde un principio. Hasta Santa Cruz la escala. Llegaron los temolsis. Bailando al compás de la cumbia, arriba, la mano, arriba, arriba. A la lejanía ya se oye. Una cumbia, Lejanía ya se oye. huepa, huepa, Música, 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 maestro. Este tema se va hasta la carpintería del sabor. Cumbia. Ahí está para el famosísimo clavo, tope, lecho, Angelito, el famosísimo pelón. Ahí va. Cumbia. Escucha mi cumbia. Así se llama el tema. La primera vez que lo estamos presentando. Y aquí en barrio de Tepetlacingo. Gracias.
Cumbia. La familia Montiel. Está para el famosísimo Gildardo, Sergio, Al compás de mi cumbia, y Gilberto, el vaivén se empieza a distinguir. Al y compás todos los que nos faltaron. el vaivén se empieza a distinguir. Al ritmo de la cumbia, la cumbia, la cumbia. A la letra niña ya se oye, con tambores. Sabroso. A la letra niña ya se oye. Otro cachito, ingeniero, otro cachito. Cumbia. Así le ponemos sabor a sabor, señores. Oye, qué ritmo. El ritmo de la trompeta. Saben que a mí Llegó el famosísimo Garnachas con las mulatas y su amor reina. ya pedí una cumbia de acordeón. Quiero empezar a motivar. Ya pedí Llegó toda la familia grande presente ya. Chingo de cumbiazos, ingeniero. Cumbia. Una cumbia. Huepa, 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 huepa. Ahí va, ahí va. Agonizando está el tema, señores. el día grande. Mi gente está llegando para el futuro. Oye, qué sabor. Oye, ese sabor. Ahí va. Para el futuro. Saben Escucha mi cumbia. Así. Así se llamó el tema, señores. Continuamos adelante. Oye.